Hello guys, achiva Ukhrul Town Hall li yang Wednesday weekly market. Aja ina haophok haoki kaji Wednesday wui market jaorale. Every week sāra ji, chieina chi vāyangsei yo. Khimei raomeina ot khimei khuirai leilaga, ila kha iwui slot la kha hāngkhamei leiwo. Chieina arui chi tālaga, arui pung 6 kha yang. Chieina chi tālaga slot pa chi tāngkhamkhuilaga, opening ceremony chi zanglaga, chi thili ot hapkhuivālaga sāki kajina yo. Te vāyangrumsei rālusa. Ni kapila kai ko. Hili yang sang chaorang kai pa ya shi kap kap. Chi Wednesday weekly market ya. Oh, alo shongwui na ta pamlei ma. Ni varao bok sai re. Pei nga mini kali khuisi le yang. So ngau kayo. Atam thalai na haophok haira. Slot hi thāda kaja shiwui boundary na line chingmisai da khalei na wa chieina, hiwui eina ili akha kapangkhuihaolu da hānglei. Yangkayo kajipa khuisi le. Corner. Pai khuihaosei le, hon tina ringmamei thuilei. Yang, hili lungkhui leira, hili samkhuipaira. Chodai khala. Arui hi iwui slot hi khuilaga, ot haikhavai malemda, khamlaga, ina nganingmalaga ngaipamda leina yo. Shi settings mathānao da sāira yo. Pressure. Pressure more fukaira. Settings ban dai da min kha lo phokai bread beer. Tha che. Na da settings ai le athum ko arui program haophok haora da. Season lungli organically leimingaiya achi. Ngayar ngayāda na ningkong lang ifram herang ningshi. Ishina hili piyas chanang kala alu haida lei. Hi ithumwui vision kala commitment fulfill kasāna. Achi Guwahati lila chanama 280 eina yorda lei ko. Guwahati li nangla. Ot hi Guwahati vākahaina. Ishina aja market li 260 eina yormi jina. Hi retail ko. Wholesale li 280 nathumnala phākahai li 280 wui azing masamphangra. 300 einala yorda lei. Kaikhana 320 einala yorda lei. Ishina 260 eina miki jina. Hi nawui kitchen li nawui shimkhurli kankhana mi. Yurwui khangachei chili haophok. Yang. Kakhaneli alu hi 35 eina wholesale la masamphangra. Yang, 37, 38 eina wholesale eina phorai lo la. Ishina kilo li 35 eina miki jina. Hi Leisak Longwui commitment li. Ithum katonga zatngasoili. Piyas hi 600 eina. Wholesale eina vālo la nathum 605 azing eina masamphangra. Chili kashui zakshila zangra. Yang, kha hi ithumna retail eina. Ina. Cleanliness. We need to maintain cleanliness. ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯝ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯃꯇꯝ ꯇꯥꯔꯦꯅ ꯆꯠꯄ, ꯁꯦꯡꯗꯕ, ꯑꯁꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯃꯣꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯅ cleanliness maintain ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ townꯁꯤ ꯐꯖꯍꯟꯁꯤ꯫ Thāda iwui theikakhuili iwui vang hiya revolutionary sāra kahaiya idea lāka. Kala hiya aman sāmeikap kaja. Thāda khaning machuk kakhui. Ha, kaja aja yanglu. Nathum dukanli vālaga otnaola, loina ara athum mazangmana kayu tax eina. Mithainaomi, chingkamnaomi, oxygen khikha, thangthangnaomilaga, jo, ara athum chiya, hikho. Ithum katongana chi ringphālāk eina khamiya thā. Kha kachangkhat pava ithum matāna kachangkhat leini. Hi mathāpaimara, lupā akha chi, lupā akhana kajiwui aman kasak chi theilaga, chiwui tungli ithum semkaki kajiwui mirinna kaji chi theikhuilaga nashi kathānabingna aja hili lupā sā eina yākha homkhuilaga rāhaida khalei hi nathumwui vang lāka, ithumwui vang lāka. Chief Guest na kashika inspection zāhaolu, minute 5 vang yaorina, yaoya majimilu, laga chiwui thili lokhavai sāhaosa jang. Pai phai hao ke hi. Ina. Demonstration. Saka pai phui. Laga hi kapui hi pung khimang pui karan phain tang. Pung akha su kaba, hipa hili. Hipa hili thotlaga pung akha su zatra. Hipa hili thotlaga akha langda zatra. Thāda pung akha makhai, akha makhai makachao lala ya. Hi changkhat lākla magic maningla ya. Ai. Magic maningla. Ya, aja theikre. Aja theikre ne. Sir, sabo kai ni. Bai. Bai. Ina thingkha sāshini. Ina thingkhani shapnga. Gel, hili gel akha sāmira. Gel, gel. Hili gel khani. Laga gel chi extra yormira. 100. Ukhrulli apam hili. Ya? Ukhrulli hiwui Union Church wui dukan khalei chi, hiwui rubber stamp chi, amei than wui. Ngaknaiye. Kaka sānare dukan li pam yo. Okay, okay. Joy thāda shongrok e ko. Okay. Shong akha ya. Laga chuina. Shong akha. Arui hi mi ngasi dai da kali vāsi lemde ture ina hāngsing eina lala. Oh, leishinaiye. Nanina semchila, chun. Oh, kalila. Hi sabon ne, homemade. Oh. Ya, just now like this sāsā leilei. Ringna ba khai khajiya. Khai kau. Lila hanbing hanra. China khai, khai shapnga ya. Kiwi kachiwui natle. Sihaiwui. Oh. Kilo li kayā da? Mai shapha mai chil moya. Oh, da shakha. Bai na 180, okay. Da yangman yo, nung lo ra sālo. Mi khuingarok chi sārai re. Chi, chunglo da lei chi na alu, piyaz, laga chana ya. Leila thingna awon kathā, thingrong nao kathā, lei lei. Leila second hand wui la lei lei ko. Mi so bai. Khamsai ne kathā lei lei ma. Ya. Apoi na bi ne ice cream hem mi tale. La sheng okay. Ipai, ipai shi na roi. Kyo sāda. Oh. Walnut brownies ba chi sheng ok. Sam sāla shi ora sheng ne ra zak chi. Oh. Shi ba na roi zak chi. Na na le. Oh, bai na, hi 250, bai na 150. Hāngmi lo. Bai sa, sa. Laga kateokha ni na ba? Slice, slice li na ba? Hi bai, desi vang ne bai. Eh, offer mathālei ko. Bai na khini ari almond wui chi ya. Oh, ni shnai re. Sheng okay yo. Sticky la, hello. Shiba la le yo ye. The only coleslaws I got to enjoy this year. Paorin lam vāre. Halang lam vāre. Mavāpai thu chino. Chi yanglu hi mathāna. Mathāna hi mei da won le, mathāna ya. Pha achi kum coleslaws matheikhuilak chi. Abia. Kathāda lei achi zingyat nao chi. Achi zingyat hi romantic ne. Ai, date vākha phāra. Uning. Uning. Wednesday market. Wednesday weekly market pa chi kashang sāna wo. Achon nang chi. Hiwui mamang video pa chi, chi pa china va 25th September, achina va 23 rākahai. Almost 1 month. Yeah, alungli thāda otshot thāliao, laga chiwuina va, khi to, kazing thāroi, chin mashopailak chi. Na aja shangyangli da shang china wo. Lira thāli kahaina hi. Ringphāna ye. Sure, menu hili leilei ko iva. Tulsi and ginger pa chi mangaore, green tea na mangaoke. Avil na khini buckwheat. Ai, buckwheat kashai va thākha. Cho ishiwui omelette shoklak haira ko. Ara green tea shoklak ke. Hili. Cha. Ishiwui celebrity. Ai, cho, cho, cho. It's my joy and privilege to stand with you. Ai, to have this omelette together. With YouTubers. Ai. Khamsa, khamsa. Oh, ginger tulsi. Ringphāna lei bai. Laa kaina mangkhuire ara. Zatlihaore hili. Avil yangtalo. Wow. Leishina lei yang apambing chi. Ringphāna yo. Hi shoklaga. Ya, cloudy sāda lei. Ukhrul October kazingrao da khalei chi leishina lei ko. Aja va hi alungvak pa hila program la liao, jin thālu, rao chi da, thāda lei. Hili pak mrang lok thulei kha va. Naoda, naoda kazing da hamai, zing yan thai chi kha va yang. Hili rāra sāla yo, insot pa ping am ini hili pamsāre. Iniwui chi dress kathāna wo, chi da, dress kathā hi, to kazing roli va mahaipai. Settings kathā chi marāsākhuirar mara chi da marāthu chi. China nathumna la. Next pali, next Wednesday li rāsālu, pamsāke. Oshai rāsālu. Arui liva hi kyangli pamrok lei vāyangse yo. Main sāda thāda pamrok lei kyangli. Aunty long. Laga he dongli la. Phorphumla deilei, aja va. Umrok, kaja ina va, mushroom. Iva hi koi ningchāng ye. Nani theiya? Nani theiya? Chungna shai. Khui, khui pai. Iva hi pai ningchāng ye, i phorphumla shai leida. Kokchāli lupā shā shā zangva. 120. Athang 120. Ara, jo. Thākha khani chi khuihaoga yo, aunty. Thākha nani thei. Sheba leila. Yangse, yangse, yangse. Ishi nani thei ads. Nani thei kamresh. Ai, ai. Ai. Nani theilakha, kokta khanili 50. Ithumla rālu yo. Aja va ot chungda va marāthura. Chithāda sāda, aja va chungda marāngarokthura da hāngvolaga, kha khuilu huiya, arui pung mati taida ungrok sāraira da otla kupsangroklaga. Ina avil ininila kha daokida zatlei. The next week nathumla kha thāda rāsālu, next Wednesday. Ara, hila shojing rao marao e, ara ina katom ngaroksa yo rāsālu. Video yangmi vang na ningshina ko, bye.